buddig dwi. Mae rhai pobl yn engalw fi'n Boudica. Pobl eraill yn dweud mai y Boadicea ydw i. Ac ro'n i'n byw 2000 o flynyddoedd yn ôl. Bryd hynny, do na ddim Cymru, Lloegr, yr Alban. Roedd Prydain yn un wlad fawr. Ac ro'n i'n byw yn dwyrain Lloegr, fi a fy llwyth, yr Iceni. Fi oedd Brenhines yr Iceni a Prostacws y gŵr oedd y brenin. Mi oedd gennym ni 2 o ferched, ac oedden ni'n byw yn hapus ac yn heddychlon efo'n llwyth. Ond, bob hyn a hyn, oedd y Rhufeiniaid oedd yn dod o Rufain yn yr Eidal, yn dod heibio ni'r Celtiaid. A wel, oedd y Rhufeiniaid yn ein hatgoffa ni mai nhw oedd yr rhedeg ac yn rheoli rhan fwyaf o'r tir erbyn hyn. A ni'n galw ni'n gaeth weision ac yn deud bod rhaid i ni wneud yn union fel oedden nhw'n ei ddeud. Deud gwir, oedden nhw'n ddipyn o fwlis. Ond, roedden ni'n byw yn gymharol heddychlon, heb ormod o stŵr gan yr Rhufeiniaid. Nes, un diwrnod, yn anffodus, bu farw Prostacws. Gan adael fi a'r merched ar ein penni'n hunan. Ac ein bod ni'n drist iawn, oedden ni hefyd yn teimlo'n lwcus ac yn ddiogel, achos roedd Prostacws wedi meddwl amdano ni. Ac wedi deud i fod o'n gadael hanner tir yr Iceni i fi a'r merched, a'r hanner arall i Nero y Merawdwr Rhufain. Ond wyddoch chi be? Oedd Nero a'r Rhufeiniaid isio'r tir i gyd. A be wnaethon nhw pan wrthodais i? Gorchmynnodd Nero i fi a'n merched gael ein clymu a'n chwipio, ein cywilyddio. O'n i'n gandrell. Ond, oedd rhaid i mi ddisgwyl am yng nghyfla i ddial. Yn y cyfamser, mae'n stori ni'n gadael tir yr Iceni ac yn mynd i le o'r enw Mona, neu Ynys Môn, fel sa chi'n ei ddeud heddiw yma. Yn Mona, roedd y derwyddon yn byw, ac roedden nhw'n teimlo just fel o'n i am y Rhufeiniaid yma, yn fod o'n brwydro ni herbyn nhw efo bob awns o egni oedd ganddyn nhw. A tro yma, nath y derwyddon greu gymaint o draffaeth i'r Rhufeiniaid. Nath Rhufain benderfynu gyrru byddin fawr o'i prif ddinas Prydeinig Camolodunum i Mona i sortio'r derwyddon yma allan unwaith ac am byth. A gan bod na filoedd o filwyr wedi gadael Camolodunum am Ynys Môn, o hynny'n golygu bod na ddim llawer ar ôl ym mhrif ddinas y Rhufeiniaid. Do'n am lot yna i'w gwarchod hi. Felly, dyma oedd yr amser perffaith i fi ddial ar y Rhufeiniaid ac ymosod ar Camolodunum a cychwyn gwrthryfel. Ac o pobl yn cytuno fo fi. Nath yna lwyth arall o Geltiaid yn muno fo ni, a llwyth arall. Ni oedd y Celtiaid. Oedden ni'n barod am waed Rhufeinig. Cwbl oedden ni angen oedd arweinydd. A fi gafodd y newis. Ges i gerbyd rhyfal anhygoel wyddoch chi. Do, a digon o le arno fo i'n merched sefyll bob yn ochr i fi. Ni'n tair o ferched yn arwain ein pobl i ryfel. Ond, cyn i ni'r Celtiaid fynd i ryfel, mi oedden ni angen nerth i frwydro. Mi oedden ni angen galw ar y ddiwyes Andraste. Ac ar ôl i ni addoli Andraste, roedd yn rhaid i ni ddarganfod pwy fydda'n ennill y frwydr. A'r ffordd oedden ni'n gwneud hynny oedd drwy ddal sgwarnog a'i adael yn rhydd. O, helo, sgwarnog! Os oedd y sgwarnog
yn mynd i'r chwith, mi fydda'n ni'r Celtiaid yn ennill y frwydr. Ond os fydda'r sgwarnog yn mynd i'r dde, mi fydda'r Celtiaid yn colli. Ie, sgwarnog? Ti'n barod? Mae di mynd i'r chwith. Mae'r Celtiaid yn mynd i ennill. Diolch i ti, sgwarnog. Diolch am drase. Dylan, ffwrdd â ti. I ffwrdd â ni i Camolodunum. Ymlaen â ni yn lleng o wrthryfelwyr a bob un ohono ni am waed y Rhufeiniaid. A da ni'n cyrraedd Camolodunum. Dinas smart. Ac yng nghanol y ddinas, mi roedd yna deml enfawr. Ac o flaen y deml, roedd yna gerflun. Dyn o'r enw Clodiws oedd y cerflun. Roedd Clodiws yn gyn ymerawdwr ar Rhufain. Roedd o'n ewythr neu'n uncle i Nero. Clodiws oedd y dyn oedd wedi dweud wrth y Rhufeiniaid ddod i Brydain yn y lle cyntaf. A'i fai oedd popeth. Efo nwy o ferched wrth yn ochori, gwyliais i efo gwen wrth i ni ddinistrio'r dinas. Chwalwyd yr adeiladau yn ddarnau man a llosgwyd y cyfan i'r llawr. Roedd Camolodunum yn wemfflam. Dim ond un peth oedd ar ôl. Clodiws yn fan hyn. Symbol o bawb oedd wedi ceisio bwlio fy mhobol i. Symbol o'r creulondeb ddangoswyd at y merched i. Symbol o'r amharch ddangoswyd at ddymuniadau fy ngŵr. Maluriais i'r cerflun o Clodiws yn ddarna man. Oedd o'n teimlo'n dda. Yn ymlaen â ni, doedd dinistrio Camolodunum ddim yn ddigon. I ffwrdd â ni i ddinas o'r enw Londonium. Neu Llundain, fel sa chi'n ei ddeud heddiw yma. Ond tra bod Londonium yn ganolfan bwysig i'r Rhufeiniaid, doedd hi ddim yn brif ddinas bryd hynny, cofiwch. Ond ta waith, cyn i ni frwydro, mi rydyn ni angen addoli andraste. Helo, sgwarnog, ti'n iawn? Tere. Nawr te, os oedd y sgwarnog yn mynd i'r chwith, mi oedden ni'r Celtiaid yn ennill. Ie, sgwarnog? Ond os fydde'r sgwarnog yn mynd i'r dde, mi fydda'r Celtiaid yn colli. Ffwrdd â ti, sgwarnog? Ma di'n mynd i'r chwith. Da ni'n mynd i ennill eto. Diolch i ti, sgwarnog. Diolch i chi yn draste. Na ti, ffwrdd â ti. I ffwrdd â ni i Londonium. Ond byddwch chi beth ddigwyddodd tro yma? Cyn i ni'r Celtiaid hyd yn oed gyrraedd Londonium, daeth negas wrth y Rhufeiniaid oedd yn byw yno, iddyn nhw ddianc, rhedag i ffwrdd, mynd i le saff, yn hytrach na aros i'n gwynebu ni'r Celtiaid. Be fedra i ddeud? Yn amlwg roedd y Rhufeiniaid yn ormod o gachgwn i'n gwynebu ni. A fel am a bolis de, pan da chi'n sefyll i fyny wrthyn nhw. Dinistrwyd Londonium yn llwyr. Roedd hon yn fuddugoliaeth arall i ni'r Celtiaid. Ni mor hapus. Oedd o'n teimlo fel yn bod ni wedi cael cyntaf yn yr Eisteddfod Genedlaethol. A sut oedden ni'n ddathlu? Wel, drwy gael parti, siŵr. Rwan, doedd partis ni'r Celtiaid ddim yn debyg iawn i'ch partis chi. Mi fyddan ni yn yfad medd a mi fysa yna fochyn mawr yn rhostio dros danllwyth o dan a mi hwnna ddawnsio a canu a chwerthin am oriau.
ond oedd hwn yn barti arbennig iawn. Felly nath o'n ni ddathlu am wythnos. Wythnos gyfan o barti! Ond, wel, wrth edrych nôl ar bethau, falla bod cael parti am wythnos gyfan pan bod ni dal yng nghanol rhyfel, di bod fymryn bach yn wirion. Achos da chi'n gweld, roddodd yr wythnos na amser i'r Rhufeiniaid. Amser iddyn nhw gynllwynio a thrafod a cynllunio. Amser iddyn nhw yrru negesydd yr holl ffordd i'r Fyddin Fawr yn Mona. Cyrhaeddodd y negesydd ac egluro i'r Fyddin Fawr bod Camolodunum ac Londonium wedi dinistrio'n llwyr. Mi roedd rhaid iddyn nhw ddychwelyd yn syth at weddill y Rhufeiniaid. Ond doedd hyn ddim cyn i'r Fyddin Fawr ddinistrio popeth yn Mona a lladd rhan fwyaf o dderwyddon Ynys Môn. Roedd hon yn fuddugoliaeth i'r Rhufeiniaid. Oedden ni bron iawn yn medru clywed y Rhufeiniaid yn dod tuag ato ni. Mi oedden ni'n barod amdanyn nhw. A da chi'n gwybod be? Do'n ni'm yn poeni gormod. Na. Achos erbyn hyn, am bob un milwr Rhufeinig, mi oedd yna 6 Celt. Ia, 6 Celt yn erbyn bob un Rhufeiniwr. Sut yn y byd oedden nhw'n mynd i'n trechu ni? Helo, Sgwarnog. Nawr te. Os fydde'r Sgwarnog yn mynd i'r chwith, da ni'r Celtiaid yn ennill. Ond os ydy'r Sgwarnog yn mynd i'r dde, mi fydd y Celtiaid yn colli. Ie, Sgwarnog? Pan ti'n barod, Sgwarnog? Pa ti'n mynd i'r dde? Be, Sgwarnog? Pob lwc! Diolch i ti, Sgwarnog. Na, gwrandwch. Mae yna 6 o'na ni'r Celtiaid yn erbyn bob un Rhufeiniwr. A da ni'r Celtiaid, da ni'n brwydro dros ein cartrefi am ein gwlad. Dwi'n siŵr nawn ni'w curo nhw i ffwrdd â ni, i ryfel! Sefais i o flaen y Celtiaid ac o'n i mor falch ohonyn nhw. Ar ochr arall y tir, roedd yr Rhufeiniaid yn disgwyl. Ac yn eu harwain nhw, roedd milwr o'r enw Suetonius. Hen griw slei oedd yr Rhufeiniaid chi. Oedden nhw'n treulio llawer o amser yn meddwl am dactegau ac yn cynllunio. Ac roedd y frwydr yma'n wahanol i Camolodunum a Londonium. Roedd y Sgwarnog yn iawn. Roedd y frwydr wedi cholli a'r Rhufeiniaid wedi ennill y tir. Dyna ddim ond un peth ar ôl i'w wneud. Dianc. Ie, i ffwrdd â fi o faes y gad, ond dwi'n eisiau chi feddwl mod i wedi dianc oherwydd mod i ofn. O na. Nes i redeg i ffwrdd a mai fi oedd y Rhufeiniaid isio go iawn. Fi oedd arweinydd y Celtiaid, arweinydd yr Iceni, arweinydd y gwrthryfel. Mi fysa fy nal i a gwneud y siampl allan ohonai. Ynghaith weisio i mynd â fi i Rufain. Sa hynny wedi rhoi pleser mawr i'r Rhufeiniaid. Do'n i ddim am wneud hynny. O na! Rwy gen i gynllun. Un fuddugoliaeth olaf. Cymryd Gwenwyn a lladd fy hun. I rwystro'r Rhufeiniaid rhag yn lladdu.
Dyna oedd yn iwaddi. Ond eto, dros 2,000 o flynyddoedd, ers pan o'n i'n byw, mae pobl di deud yn stori fi, wedi rhannu fy hanes i, ac wedi cofio fy enw i. A mi ydych chi'n clywed yn enw fi'n amlach na ydych chi'n sylweddoli, achos mae'n enw fi yn gysylltiedig efo brwydr. Buddugoliaeth. Buddugoliaeth. Felly, tro nesaf fydd tîm rygbi Cymru yn ennill gêm, neu'r parti cydadrodd yn ennill yn yr Eisteddfod, newch chi glywed y gair buddugoliaeth. Meddyliwch amdana i. Buddig.